Алыхьым и гущӏэгъум гугъэр хэпхыжыныр мыхьэнэкӏэ къыпэщӏэт псалъэщ гугъэ егъэлеям. А тӏур лъэныкъуэ зырызкӏэ зэпэщӏэтщ. Зым гугъэр Алыхьым и гущӏэгъум хехыж, мыдрейр Алыхьым щогугъ зы ӏуэхуи имылэжьу. Алыхьым солъэӏу дащихъумэну гупитӏми. Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэр а гупитӏым зэреджэр мурджитрэ хьэруритхэрэщ. Хьэруриткӏэ щӏеджар щӏыпӏэ здэпсэум ехьэлӏауэщ. Ахэр хъэуариджкӏэ зэджэхэращ нобэ. Ирак къэралым деж щызэхуэсауэ щытащ ахэр. Хьэрэм зылэжьхэм джаур фӏащу, цӏыхухэри ӏэнкун ящӏу щытащ абыхэм. Адрей лъэныкъуэмкӏэ нэгъэсауэ къыпэщытыр мурджит гупращ. Абыхэм фӏэщхъуныгъэм зэран хуэхъукъым гуэныхь блэжьар, жаӏэ. Цӏыхухэри абыхэм я дин еплъыкӏэм зэрытеувэу Гуэныхь лэжьыныр къафӏэмыӏуэхуу зыуи кърамыдзэу мэхъу. Сыту жыпӏэмэ, зы лъэныкъуэр мыдрейм къыпэщӏэтщ. Цӏыхур гугъэмрэ шынэмрэ я зэхуаку дэту псэун хуейщ, зы лъэныкъуэмкӏэ нэхъыбэу зримыгъабэу. Шынагъэмкӏэ нэхъыбэу зригъабэмэ, Алыхьым и гущӏэгъум гугъэр хехыж. Гугъэмкӏэ нэхъыбэу зригъабэмэ, хьэлэлым и гъунапкъэм йобакъуэри, щӏэпхъаджагъэхэр елэжь. Алыхьым дыщихъумэ апхуэдэм. Абы ипкъ иткӏэ, ӏэмал имыӏэу а ӏуэхугъуитӏым и кум иту щытын хуейщ, шынагъэмрэ гугъэмрэ.